namāmi. Dhammaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Ahaṃ bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ sīlaṃ katvā appamādena sampādetavvaṃ. Ahaṃ bhante. Sādhu. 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 इकडे आणा. मी मारतो. तिथंच थांबा, तिथंच थांबा, बहुजन. हां. पूजा. चल, झालं का नाही? Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindānaṃ. buddhassa sīpādasarohare, pūjemi buddhaṃ kusumena nena, piyena mettena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ vināyati, yathā idaṃ me kāyo, tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasarapadīpena dīpena tamadassinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddha dhamma ca saṅgha sugatānubhāvā, dhātuyo dhātugabhe, laṅkāya jambudīpe, tidasapuravare lokanātha. Sabbe buddhassa bimbe sakaladasādise, kesalomādidhātu vande. Sabbempi buddhaṃ dasabaladanujaṃ buddhacittiṃ namāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Sakalaṃ vijjāṃ viraññāṇaṃ devarūpaṃ sudibbaṃ, nimmānacakkhuṃ gambhīraghoshaṃ gauravaṇṇaṃ sukhāya. Abhayacittavihāragāmaṃ sugatānubhāvaṃ supremaṃ, virattaciraṃ sudānanettaṃ bhīmarājaṃ sarāmi, bhīmarājaṃ sarāmi, bhīmarājaṃ sarāmi. Divyaprabharatnatu sādhuvarattanatu rājakulabhūšanatu bhīmarājaṃ sakalavidyāpati jnānasatsaṅgati śāstrasāsanamati buddhitejā paṅkajābhayavara ratnasadanaudara bhagavantamucchakā bhattakāya saudārasaṅgari śastradharitākari kappādhāri rudrarūpa muktipathakonata jinasmrutidhārita udāliyāgatika margasāja rāṣṭagatanākruti sobhate bhārati mahāmānubodhati sātthasaññā. Saraṇaṃ buddhasmi, saraṇaṃ dhammasmi, saraṇaṃ saṅghasmi. Bhīmarāja, Bhīmarāja, Bhīmarāja. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pāpiyā, saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇaṃ parimuccissāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Imāya buddhapūjāya katāya suddhacetaso, ciraṃ tiṭṭhantu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya dhammapūjāya katāya suddhacetaso, ciraṃ tiṭṭhantu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya katāya suddhacetaso, ciraṃ tiṭṭhantu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena etaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, so ca cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu anuniggidho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Yaṃ kiñci pāṇabhūtatthi tassa vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nātimaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettaṃ uddhaṃ ca lokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca siriyataṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sādhu, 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 sādhu. Namo tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Salve परिवार यांनी माझ्या पाठी बोलायचं आहे परित्राण पाठ. Vipatti. Vipatti. Paṭivihāya. Paṭivihāya. Sabbasampatti. Sabbasampatti. Siddhiyā. Siddhiyā. Sabbarogā. Sabbarogā vināsāya. Vināsāya. Bhave. Bhave. Sabbadukkhā. Sabbadukkhā. Vināsāya. Vināsāya. Bhave. Bhave. Nibbāna. Nibbāna. Santike. Santike. Bhante. Bhante. Anuggahaṃ katvā. Anuggahaṃ katvā. Parittaṃ. Parittaṃ. Brūtaṃ. Brūtaṃ. Maṅgalaṃ. Maṅgalaṃ. Bhanteji. साडे परिवार, भंतेजी। म्हणा की। आज आम्ही म्हणा की। आमच्या कुटुंबातील कन्या हिच्या नामकरण विधी वाढदिवसानिमित्त आमच्या सुकन्याचे पुढील आयुष्य सुखात जाण्यासाठी आणि आम्ही साळवे परिवार आमच्या परिवारातील, आमच्या घरातील सर्व विघ्नाच्या नाशासाठी, सर्व दुःख नाशासाठी, सर्व रोग नाशासाठी, सर्व भय नाशासाठी, सर्व संपत्तीच्या लाभासाठी आणि निर्वाण प्राप्तीसाठी भंतेजी परित्राण पाठ बोलावा. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Esantā santacittā tisaraṇaṃ saraṇā etaṃ lokaṃ tareva. Bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā yāvatā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varaṃ kanakarāje merurāje vasanto santo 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 munivaravacanaṃ sotto magga sumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ ahampi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbetaṃ anumoditvā samagā sāsanarataṃ pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca loko ca vuḍḍhū bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca loko ca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ sukhī hontu sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍa hatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dippi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayarogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhaṃ gaṇhantu. Sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. आता या नूतन बालिकेचे नामकरण सुरुवात होत आहे. भंतेजी नाव घेतील. भंतेजीच्या पाठीमागे आपण पण तीन वेळा म्हणायचं आहे. या नूतन बालिकेचे नाव स्पर्शिका ठेवण्यात आलेले आहे. म्हणा, स्पर्शिका. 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 आणि उर्फ नाव उर्फ मिष्टी. मिष्टी. उर्फ मिष्टी. उर्फ मिष्टी. साधू. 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 जरा टाळ्या जरा स्वागत होऊ द्या मुलीच्या नावाचं. टाळ्या वाजवा जरा तर. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. सुखी हो. यानंतर केक कापला जाईल.